Luchar liasong Hamren Regional Committee la pen chirabra pet branch atum pen ladak Hamren Press Club sai hem long ke wang pen nilitum lam the labang so media hoi pen lam the thini che paklang kang tung bang la pulo je non malom just semet pet aduya hoyanat khanduli mokoram la pen ke tadolang so la pen pujir kendeng anat hengpi kaluk sono bang penang thedung dolo thengpi kang hu alam chethan pulote la ke non het pen kalilo penang aningkan pen sitame penang social organization la pen leaders atum la pen ke forest department atum sitame la bangso thengpi kang hu ke khangi phan bang ke bori bom lo sitame kiuni son si thek lo la pusona por hut non het jong ke dam tang ni phli pho frank tadolang so Harvard jitu university ki kemi pu edum karbiang lo autonomous council la pen tum MLA sar rup singh terong lang tum ke langdam aside lo haladak otlang no achomang atum bang thengpi nang ki pi abang parhum rut ason si theklong lo la pen arjulong lo labang so lam the hokpet ka chini nei phan punil tum karbilo charlia song lang hempi head branch president secretary atum japon si la pen alang litum cherabra pet haladak socheng amreng border development committee alang leaders atum pen adimak long an palelo la pen hadak theklong lo thengpi ki pi bang lead big an lo joparni jopadap hadak thengpi ki pi bang ekdom patihur nu ason si theklong lo labang so birta nilitum kelang ya cari itum forest afansi tami la pen ke district administrative law and order patamin to pachini lo la so teng pensi hadal daga bang la so teng piki ping ton popusini tum ning che thedolo tami patumi bang aku birta long chulo je anar lo kring se hala daga bang ke la odlang no chomang tum bang ke teng pi nang ki pi teng pi ke roya bang hala dak theklong lo la bang so birta long pensi nilitum dak SP sar additional SP tum han birta palelo la ten alang litum bang ala Meghalaya police tum pen chingki phanbor ilo sitami ala tum alam patoite det si hala dak bang thengpi ke thap phanbor ilo la so lam pen ajok forest department la pen bang ke forest department na gilit pon itum protection rangers la pen ke hala dak lang MP bir officer pen chenglo alang litum risang ho la pen tum social organization KSA border development committee tum sport long dam pen si hala dak nilitum mek khini pen thekot long si hala dak thengpi thabo magari banglil tum nep dun long lo kadok be chirap pen amasila pulo hala dak thengpi ken nep pen wan bom hut isi therak me la pen chijin so me forest atum mena kam sike claim aron re pen thengpi ki pi pu yoni sila so thengpi ke nep dun pen wan bom hut hala dak otlang no achomang tum gari nang par pandun petsi hala dak forest department na ke sai khie tum phan la pen nili tum phan si tamena tengkheng la son hala dak tolo la so yoni masi hala dak malom so chetor ko la sitame arna ma hirjume rada hirjume pen ajo hala dak jok phan sitame areng hupa so sepin pen hala dak pen litum chepa jok long si gari bangke forest department long non tame central ren andra si dolo lasi labangso media hoi pen kapachini kang tungo bangala pulo jaseme pet aduya hoyanat khanduli lang hempi nat ke khan puru penta isi alir alon labangso thengpi thengprang haladak tomon haladak alir alon thengpi thengprang ben sido stami haladak thengpi nona bang ave pin lo thengpi nona bang ke kachelang adi mamasi ave pin lo thengpi kang hu dak pati hurnu do joine masi anglong along pen sinon bang ke nai long lang lo la chot kali la so long bang ke isi ako chetherak me bang ke ritarlip lo pulo tangte komantu ni apor bang ke ilitu menna akar bidhada kacherap do koktiti la so joine si ke khangji phanta bori ulota un eden lo la sinona por bang ke ilitum kamatha chelar si thengpia bang kang hon nang apor la pena bang border na jasemet pet la pua hina na bang ke thengpi hilo ilitum phan aduyo hoy na ke railo asila so thengpi jong si pana hok et pulote mo aduyo hoy tai tum kacherai kom dami atowar bang masap so ka siksak dochi la pena bangke ako ithelam bangke kenang sotlam bangke la pulo bini kaching hon seroi pen idum khasi panar akorti atuma phan theng lang kachuri awar sai tum thoplot po theng lang aningkan nang churi po aphi bangke alang litum Meghalaya aram hok mate alang litum aram hok lu po nilitum along le po bang kachirai bor i bang dokok titi lasi ilitum kanghon ka jinso la pen jirpi la pen komat ne haladak kachichini che thek pen alang lituma phan alang lituma dalali klemun pen la bang so thengpi pana hok bom plote thengpia lo god bangke ilitum along le bangke dam bom je lasi karbilo charlia song hin pen so dak pen pachini lo je ladak
la bang so theng pi kerai kom jia long nilitum non imut chedong prat pen ke kelemi phanilitum chisik pon tanglo nilitum dak chari chalon tum pen stam nilitum so dak pen kaching wai phanilitum kengkam chijor ponlo asila bang so long nilitum mesen thedung political leaders la pen ke social activists atum intellectual atum sita nilitum phana ka chirap tang chitu dunia lam thedulo asila so media hoi pen pachini lo je karbi kaching hona korte ingjir doan la bang so theng pia dalali la pen theng pi kang hulong kachira ba bang ing ton nang po ing ton te pulotang te ke bang jiar ni bang ke kaprek ang deng nang le rokji pusi pachini lo la pen thua bang ako so dak pen pachini lo je pini la bang so a theng pia bang jasemet pet kalukson chelang dam pulotang te forest asai hem adung matame theng pi ke krep jo pada bitum theklong lo lasi officers atuma bang non protection ranger puno nilitum range officer puno job padap haladak amekinia no hini kacheden dunji phanbang ke masap katur dokokta thek official akam do sami haladak forest asai khitum dolo haladak forest department forest claim bang photum do olo lasi isia honde ka bang kala pulo je office atheng no jong si theng pi ki pi la hain da thekunde det pulo te komat ni ke forest asai khitum ta kachirap dokok ma puta honde meme lasi kachuning rilo nitum competent authority higher authority atum phan je department ang bongsi tame kachirap dokok ta thek aposi nalitum chelang pametha haladak inut bangheni bak a forest atum ke matha krang methang jongjung ale pen labang so theng pi kana hok long kachirap dun dokok pulo tangte bune kabot nam ji bangke lake forest department lo kalukson ji bangke lake karbialong le karbia property silukson po lasi sodak pen pachini lo forest department tum stame menang bong stame kiri kachetar lipen ala dak lapuson abang phujong si dokok bolotang te sodak men action ke NG phansi labang so media hin penchuning rilo lapen karbilo charli asong aduyo hoi pen chenglok mena ahawar long thengpi thengprang sangti arlong ke do an ke kai ke tame nilitum chirai thibji labang so joine bang litum ajat ka chesong ang dengle dam nei tame nilitum ready pusi labang so media hin pen kaduk kawe kaching honorat phansa mintum pachini bonlo